zawiedzony, zaniedbany. Babciuszku, babciuszku, poczekaj, przyjdzie dobra wróżka, nie zwlekaj. Uwierz jej, śmiej się, śmiej. Uwierz jej, śmiej się, śmiej. Babciuszku, babciuszku, poczekaj, przyjdzie dobra wróżka, nie zwlekaj. Uwierz jej, śmiej się, śmiej. Uwierz jej, śmiej się, śmiej. Bardzo dawno, może przed wiekiem, przed dwoma wiekami lub trzema, w pewnym królestwie dalekim, którego dzisiaj już nie ma i na mapie go znaleźć nie można, mieszkała wdowa zamożna. A taka była bogata, że spała na pięciu piernatach. Otulała się w kołdry puchowe i trzy jaśki wkładała sobie pod głowę. Miała trzy krowy, trzy kozy, trzy konie i trzy powozy. A do tego dwie córki, brzydule, które kochała czule. I pasierbicę, sierotę, której w domu najgorszą dawała robotę taką, co brudzi i smoli. Dwie córki, brzydule, wylegują się w łóżku do woli. A macocha sierotkę pogania. Chopciuszku, bierz się do roboty. Ostro, śniadanie podaj siostrom. I rób tak, jak ci mówię. Zmyj naczynia, wyczyść obuwie. Napal piecak i melisadzę. A śpiesz się, ja ci radzę. Nanoś mi drew we dworu. Garnki włóknij, wyszoruj. I posprzątaj, bo za ciebie nie sprzątnę. A córeczki moje są wątłe. Szkoda im każdego paluszka. Robota w sam raz na Chopciuszka. Stąd poszło, że sierotkę nazwano Chopciuszkiem, a ona ocierała tylko łzy fartuszkiem, szorowała, harowała i przy tym tak sobie cichutko śpiewała. Że płynie woda, woda płynie hejże, a ja jestem młoda, bo się wodzie przejrzę, nie tylko nie woda, czy ja to uroda, czy odbija woda mnie, czy to jestem ja, czy nie. Macocha z córkami siedziały w salonie, kremem nacierały dłonie, szlifowały paznokietki różowe i taką prowadziły rozmowę. Czemu moja padeczka się wiąza? Czemu moja córeczka jest wąsa? Bo lusterko się ze mnie natrząsa. Nie pomogą koronki, tiule, gdyby dać mamo na świat brzydule. Biegowatą, sezowatą i nic nie poradzi. Bardzo się tu czemuś taka krzywa? Na czym sureczko ci zbywa? Mam ja mamo zgryzotę nieustanną. Ręce. I zostanę starą panną. Ja bym wszystkie lustra potłukła, bo wyglądam nim jak kukła. Nos perkaty, pod nosem puszek. Nie chcę być brzydka, brzydsza niż Chopciuszek. To nieprawda. Buziaczek masz słodki. Dla mnie obie jesteście śliczniotki. Porównać was można z kwiatuszkiem, a nie z tym podsmołówem, Chopciuszkiem. Ja po prostu głowę tracę. Wciąż wymyślam nowe prace.
jeszcze schował mydło. Niech wygląda jak straszydło. Popiół na sobie grochu, niech go wybiera po trochu. Gdy usmoli się ochytnie, wtedy już na pewno zbrzydnie. Córki ma cochy, stroją pochy, każda jak wydmuszka. Córki ma cochy, stroją pochy, śmieją się z kopciuszka. Szuka nadobnej żony dla syna królewicza, gdyż królewicz jest tak rycerski, że porzucić chce stan kawalerski. Obwieszczam więc wszystkim i wszędzie, że dnia 1 czerwca w pałacu bal się odbędzie. I król z całego serca na królewskie komnaty swoje zaprasza wszystkie dziewoje. A którą królewicz wybierze, którą pokocha szczerze, której da pierścień i słowo, ta będzie przyszłą królową. Niech żyje król miłościwy, dobrotliwy i sprawiedliwy! Niech żyje królewicz młody! Lody sprzedaje, lody! Hej, do mnie białokłowy, mam w sklepie towar nowy! Bogaty, arbasy i brokaty, wszystko koryski lody! Lody sprzedaje, lody! Wieście się piękne panny, a
Klimeny, Iwonki, Klementyny, Agaty, wreszcie jedwab, koronki, sprawiajcie nowe szaty. Świstotka się przybyła, pójdzie na bal do króla. Chcę pójść z tym panu. Ej, wy córeczki głupie, wszystko w mieście wykupię, żeby wam dodać urody. Lody sprzedaję, lody. Babciuszku, do roboty. Zabij mi papiloty. Babciuszku, patrz, gruda się jest dama na właśnie. Babciuszku, gdzie są moje pączoszki? Gdzie my? Chusteczkę proszki. Już daję, niosę, lecę. Babciuszku, zapal świecę. Oj, ciężki los mój wdowi. Co za niedołęga. Idź, powiedz Sandretowi, niech padnie za okrzęga. Pojedziemy karetą. A śpiesz się, bo jak nie to, żeby przeszysz matką. Już lecę, pani matko. Mamo! Jestem gotowa. Jak cię ujrzy królowa, chyba jej serce zmięknie, bo wyglądasz tak pięknie. Ej, jak to powiesz, mamo? Ty wyglądasz tak samo. Napatrzyć się nie mogę. Królewicz się zakocha. No, ale czas już w drogę. O. Matka się wystroiła, siostry już pojechały, a ja już nie mam siły. Muszę wciąż jak kotną wybierać drosko popioły. Smutny jest los. Pukam, kochanie, jestem waszą sąsiadką. Lecz bywam tu bardzo rzadko, więc nie widziałaś mnie jeszcze. Słuchaj, dziecko, pokrótce się streszczę. Jestem stara, lecz byłam młoda, w młodości mi twojej szkoda. Nie masz matki, masz tą macochę, o tym wszystkim słyszałam trochę. Chcę spełnić marzenia twoje, pożyczę ci moje stroje. Złoty pierścień i złoty szal, pantofelki ze złotego atłasu. Pojedziesz do króla na bal. Spiesz się, dziecko, i nie trać czasu. Masz tu jeszcze mydełko pachnące, kto się nim umyje, jaśniejszy jest niż słońce. Spiesz się, dziecko, będziesz czysta i gładka. Nie zostanie śladu z kopciuszka. To sen chyba. Pani nie jest moją sąsiadką. Pani jest dobra wróżka. Wróżka? Musi być młoda, jeśli w ogóle wróżką bywa. A ja jestem stara i siwa. Zmyj szybko popiół i sadzę. I rób wszystko tak, jak ci radzę. Zaszmuruję ci teraz staniczek. Nie zapomnij też wziąć rękawiczek. No nie wiem, patrzę, ach, jak pięknie, mój Boże! Jeszcze pierścień na palec ci włożę, włosy upnę, poprawię sukienkę. To syn chyba. A szal weź na rękę. Chodź, pojedziesz moją karocą. Lecz pamiętaj, wróć przed północą. Ten warunek musisz spełnić dokładnie, bo inaczej wszystko przepadnie. Wszystko pryśnie, zostanie niewiele. Brudne łachy i grog w popiele, więc powtarzam. Ach, nie ma po co, wrócić mam przed północą. Ach, dzięki, dzięki, jestem taka szczęśliwa. A pamiętaj, że wróżek nie bywa. Idź już, dziecko, karoca czeka. Ja popatrzę tylko z daleka. Skałość nadchodzi wraz z królewiczem. Każdy przybyły gość ma przejść przed ich obliczem. Każda z młodych dziewuli ma skłonić się jak przy stole. Do której królewicz wyciągnie dłoń? Niech ta dziewoja zbliży się doń i niechaj jej w krótkim słowie o sobie mu opowie. Proszę więc wszystkie damy, iść za mną, zaczyna. Ach,
sojuszniczka młoda. Kto to? Co za uroda? Jakie ma ręce i szyję? Blask, jaki od niej pije. Księżniczka czy królewna? Królewna, jestem. No co, Kasieńko? Jak ona stąpa, lekko, jak miękko daje słowo. Ciszej, bo nic nie słyszę! Królewicz skinął głową. Królewicz się uśmiechnął. Królewicz patrzył. O! Królewicz zmarszczył czoło. Mistrz damy przedstawia, każdej imię wymawia. Panna Adela ze srebrnego strumyka. Szlachcianka Fryderyka. Anna córka złotnika. Panna Jola spod Mądralina. Córka wdowy, panna Katarzyna. Hrabianka Klementyna. Panna Alina, córka dworzanina. Kasztelanka Helena, księżniczka Pelimena, dwie panny Doroty i jedyna córka starosty, druga dowódcy floty. A to panna nieznana w mieście, która w skromności niewieściej nie zdradza i nie wymienia imienia ni pochodzenia. Panowie, tak nie można. Niech się panie nie tłoczą. Przed tronem zrobił się zator. Głos znowu ponownie zabierze narrator. Powiem wam, moi drodzy, do uszka, że w pannie bezimiennej poznałam Kopciuszka. A królewicz się nagle zapłonił. Z tronu powstał, dwornie się skłonił i wyciągnął do niej ręce swe obie, prosząc, by mu coś więcej powiedziała o sobie. Dziewczyna dumnie wzniosła czoło blade i zamiast mówić, taką zaśpiewała balladę. Z tobą jedną.
najwdzięczniejszej pary. Wszyscy tańczyć przestali, oni dwoje zostali na sali. Jesteś piękna, lekka i zwiewna, jakbyś się na spaśni. Królewiczu, to tylko złudzenie. To nie złudzenie, lecz ocznienie, już uczuć bych je odmienię. Za twe serce, dziewczęce, wszystko dam mi poświęcę. Ciebie pragnę mieć za żonę, na twe skronie, Boże korony. Królewiczu, to szczęście i zaszczyt, każda panna się na to połaszczy, ale ja muszę wracać do miasta, już bije północ, 12. Królewiczu, nie mam nic do stracenia. Królewiczu, do widzenia, wypuść mą dłoń ze swej dłoni. Nie uciekaj, zaczekaj, dworzanie, zatrzymajcie ją, a kto ją dogoni, złoty pierścień ode mnie dostanie. Prędzej, prędzej! Rozłączcie się, panie! Lećmy tędy! Już zbiega po schodach! Znikła! Nie ma jej! A to szkoda! Pan Tofelek zgubiła! Na schodach! Pan Tofelek! Zgubiła! Zgubiła? To sprawa Landyrze była w ogóle w rozpaczy się miota! Pan Tofelek! Pan Tofelek! Ze złota! Posłuchajmy, co Herold obwieszcza! Do rycerzy, do szlachty, do mieszcza. Król jego mość kieruje orędzie. Straż królewska poszukiwać ma wszędzie, a gdy znajdzie się właścicielka złotego pantofelka, w otoczeniu dam i rycerzy do pałacu ją sprowadzić należy. Wiesz, ta wieść się rozeszła po mieście, panien chyba ze 200. Czekało, proszę mi wierzyć, by złoty pantofelek przymierzyć. A królewscy strażnicy chodzili od ulicy do ulicy. Chodzili od domu do domu i nic nie mówiąc nikomu, szukali, gdzie ta stópka maleńka, która do złotego pasuje pantofelka. Przyszli w końcu do domu macochy. A dziewczęta w jedwabne pończochy stopy swe przystroiły i w złoty pantofelek pchają z całej siły. Lecz na nic się to zdało, bo wybranka królewicza stópkę miała bardzo małą. Strażnicy ruszają dalej. Przy kuchni się zatrzymali, a macocha się złości, aż jej oczy migocą. Nie chce przepuścić gości. Chodzić tam nie ma po co. Jest tam domowa z łóżka, nosi miano kopciuszka. Czy to złóżka, czy szlachcianka bez skazy? My spełniamy królewskie rozkazy. Musimy wejść do służki, pantofelek przymierzyć do nóżki. Pokaż, miła panienko, czy masz stopkę maleńką? Jam, panowie sierota, gdzieś do mnie pantofelek ze złota? Nie możemy ci, panienko, wierzyć. Musimy pantofelek przymierzyć. A to ci niespodzianka. Więc to ty jesteś królewska wybranka. Pantofelek leży jak ulał. Pójdziesz z nami, panienko, do króla. Mamo, ja się chyba spowiję. A od tego nie przeżyję. Świat się kończy. Daję słowo, nasz kopciuszek zostanie królową. Jego królewska mość wszemki wobec obwieszcza. Tym z bliska i tym z daleka. Niech pan o tym jeszcze streszcza, bo ślubny orszak już czeka. Dobrze, powiem więc krótko. Nadszedł kres wszystkim smutko. Jesteśmy uszczęśliwieni, że nasz królewicz się żeni. Król nasz wyprawia wesele huczne, a was wszystkich zaprasza do szkoły na ucztę. Młoda para niech żyje! Niech żyje! Mamo, ja się was zabiję! Świat się kończy, daję słowo, nasz kopciuszek zostanie królową. Pobłogosław mi, pani matko, bo wkrótce będę mężatką. Nie gniewajcie się, siostrzyczki drogie.
dziewiczki piękne. I znowu was uczynię królewskie ochmistrzynie. Spiesz, mój katuszku. Nie ma czasu niestety. Trzeba zamknąć drzwi od karety i w ten sposób zakończyć bajkę o kociuszku. Gdy kociuszkiem była, suknia jej się śmiała.